fuego. Toma uno. Push. Somos los dioses del fuego. ¿Somos? Digo, soy. Sí. ¿Soy? Soy. Soy. ¿Quién hizo ¿verdad? este fuego impresionante? El alcohol y el fósforo. ¿Qué tienes que decir para esta super fogata 3000, Pato? Hola. Ya lo que tengo que decir es que este inmenso menso. Lo estamos pagando, ¿no ves, mira? Vamos con agua. Con agua, no. Mira. Mira de mágico que se Taco ve. pa' macho. Va para tuya. Mira. Lo sigue el pato, mira, no sé por qué. No, rompí la olla. Qué boludo. Idiota. Creo que se está quemando ¿Qué? la olla. Hola, mía. Creo que sin los ladrillos se vería bueno. Aquí. Tengo el poder del fuego. Mira. La próxima vez, en el siguiente video, vamos a hacer una antorcha. Yo tengo el disco. También. Hay que comprar malvaviscos. Tish, ¿cuándo vas al centro? Es que estábamos esperando que vayas al centro. Hijo del rigor. Vamos para acá. Y bueno, ya apagamos el fuego. El fuego de los dioses. Hay que echarle madera para que se apague. Es verdad. Échenle más papel para que se apague. ¿Por qué no se apaga? Pero echarle agua, pos. Bien, vamos a quemar los bloques. No se va a apagar, Pato. Echarle agua, Pato. Y si en el campo no tenés agua para echar, porque el río está muy lejos. ¿Y te orinas? Todavía no se apaga, ¿eh? Sí, ya lo apagué. Mira cómo está de apagado. Ah, por este agujerito. Por esto, mira. Porque hago esto y se prende. Sí. ¿Solo por esto? ¿Ves? Sí. Esto tiene magia, mira. Chiche, espera, deja de picarlo un ratito. Picarlo después y puedo prenderlo con un solo palo. Y picarlo pues. Es el palo mágico y ahora levantarlo en el aire. No más fierro golpeador de parejas felices. Rompiste el palo. Adiós a la magia. No hay garantía. Y bueno, como decimos en el campo, échale más agua pues. Y Dios dijo que se haga el barro. ¿Qué pasa? ¿Ya no te prestan atención? ¿Solo los espíritus del cielo? Bueno, ya duró 3 minutos, así que ya fue. Sí, bastante.